Chers amis, j'ai le plaisir de vous saluer et de vous souhaiter la bienvenue pour un poème, un jour, dans la cité un peu grise aujourd'hui, mais qu'importe la météo, pourvu qu'il y ait de la poésie. Voilà, aujourd'hui je vais vous dire Muriel Compère de Marcy. Muriel Compère de Marcy, poète, pour ce livre magnifique qui s'appelle L'oiseau invisible du temps, qui est édité aux éditions Henry dans la collection La main au poète. Les éditions Henry qui sont sous la direction et l'invention, je dirais, de Jean Le Bouel. Jean Le Bouel qui a été en 2020 prix Mallarmé de poésie. Donc je vais vous dire Muriel Compère de Marcy pour L'oiseau invisible du temps. Boussole intérieure, soleil magnétique. Tel est le titre du premier chapitre. Je vais donc commencer par le début de l'ouvrage. Kent, England, May 2016. Le soleil allume les chevaux de l'orage. L'herbe grasse à les hanches larges du Kent. Le vent donne au bond du renard la souplesse fauve du regard prédateur, prêt de mordre. Dans la chevelure épaisse de ce ciel de tête, portant haut la voix, passer le muret de l'aube. L'espoir du petit jour mulotte, corps ramassé au bord de la tente. Des chiens viennent manger dans la paume du premier soleil où ne mendie plus la peine, domptés sur la pente de paroles à libérer, plus humaines. L'oracle déverse, retenue silencieuse sur la plaine giboyeuse, les messages de l'averse. Se détournent les yeux des bêtes, renversés par l'homme, rattrapés par le galop de l'instinct où la bêtise s'ignore. Chaque saison qui vient s'en retourne à son cycle de roue carnassière. Dans les mâchoires de l'ombre frémit le rêve d'un ailleurs où l'éclaircie revient et darde dans le cœur des crinières sauvages. Personne ne la comprenait, mais personne n'avait cherché à la comprendre. Sa présence traversait des paysages de transparence et des isolements, comme des zones de nuages passent, sans qu'on s'en soucie vraiment. Forment un jour, d'un corps, des blocs indivisibles de glace, sans que l'on sache comment. Le peigne des peupliers balançait dans les cheveux du vent. Des libellules moissonnaient la chevelure d'encre. Elle marchait dans le roncier des solitudes comme on marche mal protégé sur des chardons ardents. Son cœur, auprès de l'églantier, s'enfonçait chaque jour sous les buissons de sa mémoire, des rêves de roses sauvages fichés d'épines noires. La nudité d'être, dans le dénuement de soi, dans le cœur fou et le corps condensé, ravagé du poème, lui fit un jour le signe du vrai visage, de la lumière, d'une lumière astre du langage.
ton appel lancé, du houppier jusqu'aux astres vivants, remué dans ce juillet de lune de sang, l'arbalétrier du sommeil. Ton corps d'oiseau décimé. Sous la charpente du désir, brûlaient, ailes repliées, nos sentinelles ardentes, au creuset de nos yeux déséliés. La buse miaule, le chevreuil aboie, mon petit chat crève. Je feule, je crache, je meurs de mon petit chat mort comme une bête. Tandis que l'aube lève, s'impatiente et sort les griffes de ne trouver parole pour sortir un peu de lumière de ce qu'il me reste, de ce qui me traîne, mon corps de fibres décorché derrière mes yeux de pauvre bête. Voilà, je vous remercie, je vous invite à lire l'œuvre de Muriel Compère de Narcy et à vous procurer aussi ce magnifique livre, L'oiseau invisible du temps, aux éditions Henry. Et je vous donne rendez-vous pour un jour, un poème dans la cité. Je vous attends. Sisyphe, toujours derrière moi, pousse sa pierre et parfois je l'entends rire.